Олунньу 26 күнүгэр сарсыарда 10 чаастан саҕалаан 15 мүнүүтэ устата олох-дьаһах сыһыаннаһыыларын департамена эдэр ыаллары дьиэннэн хааччыйыы программатыгар кыттар дьонтон сайаапка хомуйуоҕа. Сайаапка биэриэн баҕалаах эдэр ыал 8 9 24 119 21 19 нүөмэргэ ИНН нүөмэрин эрэ суруйан ыытар ирдэнэр. Оччотугар ханнык күҥҥэ, чааска докумуоннарын туттара кэлэллэрин туһунан тута хоруй кэлэр. Дьоннор манна тыыннаах уочаракка кэлэннэр үтүспэттэрин, анньыспаттарын курдук уонна ханнык баар сиргэ сылдьаннар, вот үлэлэриттэн, дьиэлэриттэн арахсыбакка эрэ ити инник СМС толуон боростуойдук инник СМС толуон ылыахтарын сөп. Онтон СМС ыыппакка хаалбыт биитэр ыытан баран хоруй ылбатах дьоҥҥо туох да куттал суоһаабат. Кинилэр бэйэлэрэ департамеҥҥа кэлэн докумуоннарын туттарыахтарын сөп. Докумуоннары тутуу муус устар маҥнайгы күнтэн саҕаланыаҕа уонна ый устата барыаҕа. Маныаха кыттааччы ахсааныттан көрөн болдьох эбии уһуон сөп. Онтон бу программа анала тугу диэн именно чахчы наадыйар эдэр ыалларга бу көмө диэн. То есть кыраҕас аварийный дьиэҕэ пропискалаах либо хас биирдии киһиэхэ прописанный киһиэхэ 9 квадратный кредиксен буолаҕына биирдэ көмө диэн. Ааспыт 2015 сылга Дьокуускай үрдүнэн 95 ыал государствоттан көмө харчы ылан олорор условиятын тупсарбыта. Көмө харчы дьиэ сыанатын 35-40 бырыһыанын толуйар. Эдэр ыаллары дьиэнэн хааччыйыыга туһуланар көмө республикаҕа хаһыс да сылын оҥоһуллар. Программа киин, республика уонна олохтоох бюджеттэртэн үбүлэнэр. Маныаха быйылгы сылга дойдуга бүрүүкээн турар экономическай балаһыанньа эмиэ охсуулаах буолла. Ол курдук олохтоох бюджет бу хайысхаҕа көрөр үбэ кыччаан, быйыл баара-суоҕа биэһинчэ кэриҥэ эрэ ыал көмөҕө тиксиэҕэ. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.